Covid-19 avur kebat bom ajok, There niphai 1 pen 5 arni an ingdeng 48 Karbi Youth Festival kapaman ponji aphan KCS pen kachesik. Dominic Mins aphan ingnam a-ingnar apran armu tekangdet. Karbi Anglong adangpi along ingdeng 64 Lokhimon karcho asai kedeng. Kardom, neli Karbi Anglong Live along birta thanmangpi Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje lake nihang nire pen kethenei lapen abarimnei arong aje lo. Bangso arong aje lake aningkanvang setame Thangthang niphai 16 pen 19 arnisi paman pon titi lo. Bangso ajok Thangthang niphai 16 pen 19 arni abangke Karbi Youth Festival arni lo pusi nihang nire arat atum abangke chini pamelo. Bonta, penang 2022 asengkan abangke detpi adang along Covid-19 akeso avur kangdang phlu pen ajok Assam Sorkar ahin pen armu kachingrum longledetji aphan SOP pangdak ponlo. Bangso ajok penang 2022 asengkan kapaman ponji ingdeng 48 Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke Covid-19 avur kangdang bom ajok Thangthang niphai 16 pen 19 arni paman ponpisi kevangji Therepo niphai 1 pen 5 arni ansi ingdeng 48 Karbi Youth Festival abangke paman pon rongpo pusi pini pherangke amei along pen pangdak pon. Along pangdak ponlo bangso amei aputhak Jedong sar pen deng ponlo. Puthot jongsi corona avur nangkliplo pulote There achiklo mate March achiklo niphai 1 pen 5 an Rong Aje katalon ponji aphan arsikjit pen chingvai ponsi cheparai pon. Non amat kapangdak abangke There niphai 1 pen 5 an pusi jong ponlo. Bonta jongsi Covid-19 avur ajoine akimi SOP along setame non ateng pulote halabangso arni setame lar pon thu nangkokpo pusi Tiripi amei ameiphu anparta MAC Richard Tokbi pen pangdak pon thu. New SOP along kopisi kevangji ma? Laso laphansi netum hongdinglo. Lapen jongsi bat pon bomlo putangte keso bat pon bomlo putangte March 1st to 5 alam kali, itum ako lar thu nangkok. Labang. Jongsi festival pado ponchit setame ingho adip kachikupre pen kevangji aphansi solangdo arat do-an atum aphan setame KCS ameiphu Chandra Sing Kro pen kachiningri pado pon. Laso abang karanglo. Jongsi bi pon unchit pusita he. Itum labangke ke pran ke kadokave cherai nangkok apot. Si kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan ta lagi chiningri. Mo do pon unchit pusitame lake sorkar pen SOP nangpangdak non, nangpangdakde non. Seta methang apran labangso kecherai kom ponji aphan abangke kai kai ateng. Lao, ingho kachidip pen chenglok, mask kachikup pen chenglok. Kadokave labang chingrai. News report, Karbi Anglong Live. Pini ajo mate adap the-ang prinprele apor ahut porphai 2 malom Dokmoka Police Station kaparlo Sildharampur Vo-ak Anglong Adivasi arong along ingnam ingnar rong arlo lutdamsi edon ahem along sok puru phridamdet pen inut abangphu aphan apran armu tekangdet. Lasonsi Sildharampur Nurak Anglong along ingnam ingnar rong arlo topak amat hemrit kaphalangno pidam pen danglok monit apran karmu tekang lake akimi alam kalilo. Bonta ingnam raikom saikhi atum non pu-an ta rong arat atum aphan kethirthip akeraikom abang avelang. Laso ajok aningkanvang setame bang hini bang kethom amuluk aphan abangke ingnam ingnar katengkheng pen ajok apran kedam nang ta dobomlo. Lasonsi pini adap the-ang prinprele apor porphai 2 malom ingnam ingnar rong arlo lutdamsi Dominic Mins atum kesang ahem lapen asok puru ta phridam-etlo. Bangso ahut hem ahemphu Dominic Mins arta ningkan 60 aphan ta apran armu tekangdetlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Non nelitum, non porphai baji 5 apor nelitum dak Kauri Pahar labangso rongsopi alongsi do. Kauri Pahar mate la Sildharampur havarsi dolo ladak. Penang an nini thom pen labangso habit ingnar pen katengkheng ajok tuve jirlo baji 1 apor inut asabra aphan apran armutdetlo. Alanglitum labangso ingnar aphan karplungji pu amat alanglitum asok puru along sok chobom si labangso ingnar karplung amat laso asabra arta kadokave pen 65 bak doji labangso sabra arta sitame. Lasi alangliphan sitame la kove baji isi apor si alangliphan apran armudetlo. Lasi ningduklo nelitum Karbi Anglong Live sitame ladak ajovang sitame dak arat atum dolongle, sanglongle, thanglongle. Lapusonsi habit ingnar atum aphan kaike mata kachethengtheng nang, kaike mata keton nang. Non amat ke Dokmoka Police Station atum police akehoi atum si vanglo, lasi alanglitum si non amat ke dead body aphan alanglitum ahem a-guardian atum pen non chingvai bomlo, alangliphan kosonsi postmortem keponji aphan. Lapen non amat ke forest saiki atum ta non mare nanglelang. Vo-ak Anglong mate Kauri Pahar Adivasi arong arat atum pen karlitang Dominic Minz aphan ahem, asomar, apiso mate hem isi atum aphan kachelangji avarsai KAAC pen akerap nangpivek nangji pusi Kauri Pahar Adivasi arat atum pen kachiningri padopon. এইফালে 1টা বজাত ঘটনাটো হ'ল, এনেকৈ ভঁৰালখিনি ভাঙি দিলে। হয়। তাৰপিছত গোটেইখিনি ইয়াত তামোল গছকেইটাও ভাঙিলে। তাৰপিছত এজন আছিলে, সি সহায় কৰিব আহিছিলে ইয়াত। হয়। তেখেতক হাতী মাৰি দিলে। হয়। সেইকাৰণে গোটেই ৰাইজে আমি দুখত আছোঁ। হয়। সেইকাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে কিবা এটা কৰিব লাগে। নিশ্চয় আমি এইটো আশা কৰিছোঁ গভৰ্ণমেণ্ট কিবা এটা কৰিব বুলি। হয়। এজন মাত্ৰ আছিলে ঘৰত, সিয়ে আছিলে মেইন লিডাৰ হিচাপত। হয়। এতিয়া মাত্ৰ ছোৱালীকেইটা আছে, এতিয়া কি কৰিম কি নাই, ঘৰৰ মানুহকেইটা ইমান অশান্তিত আছে এতিয়া। হয়। সেইকাৰণে আমি ভাবি আছোঁ যিমান জলদি হ'ব পাৰে, ভালকে গভৰ্ণমেণ্ট নিজে কিবা এটা সহায় বুলি কৰি আৰু। এনে ভিক্টিমৰ নামটো কি আছে? ৰাতনু মিঞ্জ ভিক্টিমৰ নামটো। Kithilot Dominic Minz asopi bangphli lapen apiso Akta Tirki lapen apo Johan Minz atum aphan chepamo tekang nangkoklo. Bangso adim aklong along Dokmoka Police Station atum palidunsi postmortem asai keklemji aphan raikom saikhi atum cheparidengponlo. Denarong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Pini lake Karbi Anglong adangpi along Lokhimon aphan kekroi arat do-an aphan isi ning karong arni lo. Kedamtang 1959 aningkan ahut pen nangtalonbom vangbomsi pini an abangke ingdeng 64 Lokhimon karcho pamanponlonglo. Karbi Anglong angkangpi along ingdeng 64 Lokhimon karcho ason thakthaksi pini Diphu Gita Ashram Rongpirbi Lokhimon adovan along ta ingdeng 64 Lokhimon karcho padopon. Lasonsi Rongpirbi Lokhimon adovan along Karbi Language Development Board Chairman Longsing Teron aning keme pen kaselampon adon duri setame kekim kerang patangponsi pini KLDB Chairman Longsing Teron arideng pen ingpupon. Bangso aphi sai angdeng ateng pen pini honjeng sumle kangthir kachelar asai setame pamanponlo. Ingdeng 64 Lokhimon karcho angdeng nangkele kechengsi lake 1959 aningkan. Thangthang niphai pho arni ilitum Karbi kurpho along pen Ingti Hensek aro along pensi ilitum Karbi akhei angbong along pensi inut akuru nangmanlo. Lasi halabangso akuru nangkethan arni 1959 Thangthang niphai pho arni si alangli Lokhimon pu paklang tekanglo ka. Labangso a Lokhimon karcho ajai mek abangke aningkanvang setame pamanponpo. Lapen penang abang nithom apharmansi labangso akarcho pamanponpo pusi pherangke athengno pachinipon. 59, 1959 aningkan Thangthang niphai pho pen nangarchobom vangbom pen pining an ningkan 64, ingdeng 64 an karchopon along kevangjilang seta, kevangjilang aningkan seta nelitum lapusi archoponbompo, lapen archoponverpo lake aningkanvang ta, non ason seta. News report, Karbi Anglong Live. Hamren Municipal Board lakha kethom award arlo Sarbanghini arat Porbot along Rongker apharman kilometer 1 ajak thengphrang otkrai pen kapangthir asai kedeng. Hamren Municipal Board angkang lakha ward number kethom labangso arong lake Porbot pu arong iklo. Labangso Porbot a center along rong ni aphai do. Erong lake Ronghang arong lapen erong ke Ingti arong. Sarbanghini kachokim labangso ahavar along rong rup anparta langhe langche kapeklarponji aphan aningkanvang asonsi penang 2022 aningkan Rongker karkliponji aphan arni lake Thangthang achiklo non kevangji niphai pho mate penap arnilo. Bonta Rongker arni nanglele aphrang labangso arong along adontin nimarli atum kopi asailo kedengpon. Labangso aphuthak pini nanglitum angno nangpachini pon iklang. Karbi Anglong Live pen abangso arong along keklem kedam pon amo kethek pon long lake rongrup adak atovar kapangthir pon asai. Karkok karphek pon along kilometer isi ajak thengphrang otkrai pen tovar soding thurpak pen kapangthir pon asai deng pon. Bangso kapangthir pon asai keklem kapatirpi pon lake Karbi Honghari so-arlo amei atum pen. Tangte don atum, rat asai klem bangphi Sangpi Basapi Teronpi alamthe pen le arju pon sinang. Pini nelitum ladak Porbot ahavar along, ningkanvang ason athaksi, Rongker. Mate ahokpet a-Rongker ke lahelo non Thangthang tarik 5 lahelo, lasi nelitum aphrang pen lason ke, klem pon pu avelang. Athe non itum Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen patirpi ponsi nelitum ladak, Porbot ahavar along nelitum Rongker kalaso, kapangthir arni pusi nelitum hok ponlo, lasi nelitum ladak rong rup along sami methang tovar, along an sitame laso kachepangthir, dopon nangji pu chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pon ateng pen nelitum, dak, don do-an sitame, adon do-an sitame nelitum kachekroi pensi nelitum non pini rong. Rongker arni nanglele aphrang pen lapuson kepangthir asai kedeng pon thek lake Arnam arni penta labangso arong aphan hirjume longpo. Labangso Porbot arong along lapuson asai kedeng pon asonsi kaprek kaprek ahavar along ta keklem kedam pon ikji aphan neli ahin pen choningri pon iklo. Labangso alamthe kelong pon lake Sangpi Basapi Teronpi along pen. Tangte ilitum angjir akengri along le lamthe kelongji aphan patebok lonang. Kachiningri abang lahelo, non kevangji an sitame arong tin, arup tin sitame lason, ilitum kachepangthir pon dopon ason, te pusi neli ahin pen matha ponlo lapen along tin sitame laso kapangthir ponji aphan ke klem ponpo pusi neli ahin pen sitame ningthelo. Lasi non kevangji an along sitame la, rong rup apangthir labang ke Rongker ahut dia dia de, kaprek kaprek ahut pusitame ilitum rong achepang. La anchot kali, penap karkli kaphejo pon Rongker arni pindeng sumpot pensi anuttin abangphi atum ta kengkam nangchejor nangji. Penap, kevangji penap tarik 5 along sitame ilitum, karkli kaphejo along sitame itum ladak Rongker arni sitame itum pindeng sumpot, choklim pensi dak vang nangji pusi itum cheparai. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton iklo.